Okey, selamat sejahtera kepada semua masyarakat Malaysia. Um, Sini saya nak membuat rakaman yang penting dan pertama sekali saya meluahkan perasaan saya. Saya berasa teramat susah hati kenapa kerajaan dekat Malaysia tidak mengambil tindakan yang sewajarnya, yang mesti apa perlu mereka memberikan kepada saya pengadilan. Tapi sini mungkin kerana saya India dan tiada keluarga yang menyebelahi saya, so mereka sanggup membuat apa saja dan mendirikan kesalahan mereka dengan betul. Atau orang kata mereka dah buat salah dan memang betul budak kecil pun tahu itu adalah kesalahan yang tak munasabah, yang tak betul, tapi dengan adanya kuasa mereka mendirikan penipuan mereka dengan berani. So sini saya nak memberitahu okey, memang saya diimplan dengan sesuatu chip sains, chip implant sains dalam badan kita. Itu implant boleh membuat kita jatuh, boleh membuatkan kita cepat sakit, boleh membuatkan kita tidak sakit. So ini ada banyak kegunaan lah, banyak kebetulan dalam chip implant ni Ini untuk kegunaan sains, keuntungan sains, keuntungan sains. So saya nak beritahu saya memang diimplan dengan chip ini untuk dalam pengetahuan saya pencarian diri saya sendiri saya tahu mereka kerana Malaysia penduduk India, orang India dekat Malaysia sudah menurun dalam 50 tahun sudah menurun dari 25% kepada 7%, dan analisis luar negara menyatakan dalam masa lagi 30-40 tahun penurunan orang India akan menjadi 3%. So mungkin tujuan utama untuk mengimplan chip ini dalam badan saya untuk mengetahui apa sedang berlaku kepada orang-orang dekat Malaysia ni So anda mesti tahu anak-anak perempuan saya kena dicabut 4 tahun saya pun kena cabut 4 tahun saya dibuli dari kecil macam 3 orang punya kerja, seorang buat, tapi gaji yang sepatutnya yang dapat untuk seorang pun tidak dapat So orang macam ni banyak berlaku orang bagi satu handbag dalam sudah koyak. Kita kata tak mau, kita bukan orang yang guna handbag kita tak kata tak mau, mereka bagi, lepas tu kenalah beli 10 kali bag. Ketika budak-budak saya tinggal dekat Kajang, pasar malam, saudara saya ambil satu ryuksak bagi dekat tangan saya. Kita kecil kita pun bawa lah, so itu dianggap curi lah, tapi orang yang ambil itu tak kena apa-apa. Tapi kita budak-budak kecil, tapi sampai ada sekali sampai 10 kali 12 kali kena beli ryuksak sampai nyamuk dekat rumah. So pokok tumbuh atas bumbung, akar dia membocor saya punya dapur semua, burung bersarang dekat belakang, burung merpati. So banyak berlaku rumah saya hampir 50% sudah rosak rumah saya. So dan sini saya nak menyatakan yang perkara yang penting adalah memang apa yang mereka buat macam jahat lah, kejam lah. Macam saya sudah diceraikan 2010. Lepas tu saya dipengaruh dengan alkohol, tapi alkohol tu saya minum dekat rumah, tapi tak keluar luar untuk minum dengan orang-orang lain.
Lepas kerana saya sedang bekerja, saya masih lagi bekerja. So lepas tu mereka buat apa dalam mereka tengoklah saya ada keluar tak dengan orang lain dekat luar. So mereka dah tahu saya tak keluar dengan orang lain. Mereka memperhentikan, mana-mana pergi pun memperhentikan kerja saya. Ni memang kejam tau, ni memang kejam. Aktiviti ni mereka memang kejam. Tapi sekarang saya faham, untuk mengetahui kebenaran saya mesti keluar. Tanpa pengetahuan saya pun tidak tahu kenapa saya diperlakukan sebegitu. Tapi saya sekarang faham. Lepas tu mereka pergi mana pun saya tak kerja elok, saya tak rajin kerja. Saya macam tu mereka berhentikan. Sampai 2010 saya pergi Singapura, Changi Airport dan cleaner Changi Airport dan so sana pun semua orang dilayan seperti biasa saja. Tapi saya dilarikan belakang supervisor datang belakang, mesti buat sampai kaki saya sakit. So saya pergi duduk minta kawan tolong jaga. Saya minta buka socks untuk meredakan sakit saya. So saya kena ditangkap. Lepas tu dihantar kepada supervisor Cina, cleaner Cina dekat Changi Airport 2, Changi Terminal 2. So supervisor cakap, supervisor ke manager saya tak tahu lah, Cina lah. Dia kata kalau you sakit, you come and sit down dalam office. Kalau you sakit, you boleh duduk dalam office. Tak payah duduk dekat sana lah. Orang you sendiri yang mengalau you, bukan kita. Dia cakap macam tu. Lepas tu supervisor India itu, supervisor tu India tapi Malaysian. So dia kata siapa-siapa yang nak mendapatkan kerja baru, cepat dapatkan. Saya dalam white paper belum ada permit dan white paper. Dulu kan ada white paper. So dia kata cepat-cepat dapatkan kerja kerana memang kontrak ini mau ditutup. So saya pun buat apa, Changi Airport dia ada Cisco office. Saya pergi Cisco office. Lepas tu Cisco office dia hantar saya untuk medical dinyatakan HIV positif. Okay, HIV positif, okey lah. Okay, saya ingat saya punya masuk HIV positif. Ibu saya dekat sini baru dalam 2016, baru 12 tahun saya jaga ibu saya. Dalam 6 bulan sebelum dia meninggal dunia, kena hantar ke KL lah dengan keluarga-keluarga mereka untuk tengok dia punya adik-beradik semua. Dia pun mati. Dia orang kata sakit tu, tapi dia punya mulut, dia punya kerongkong sini semua kerongkong semua sudah luka tau. Sudah luka sampai dia tak boleh cakap 4 hari 5 hari tak boleh cakap. So dalam simptom tu saya tengok dalam kenapa ibu saya ada simptom-simptom macam ni. Sebelum mati dia menyatakan ada anggapan dia jangkitan HIV. So memang keluarga saya turun-temurun dimatikan dengan HIV. So saya dikatakan HIV dekat Raffles, dekat Singapura. Tapi sebelum saya pergi Singapura, memang suami saya dengan saya sudah diceraikan kan. Ada 2-3 orang saya bersama saya 6 bulan, setahun macam tu. So saya nak memberitahu dalam medical term bagaimana seorang boleh hidup dengan saya 6 tahun, 6 bulan, 2 tahun. Lepas tu mereka mengendalikan medical check-up yang positif. Bukan seorang, 2 orang, 3 orang. Memang saya diperangkapkan, dilarikan. Saya tidak mau keluar dari rumah. Saya tak diberi makan. Lepas tu saya dijadikan penagih darah lah. Saya dah menjadi penagih darah. So untuk mendapatkan bekalan darah ini, saya ikut beberapa orang. Sampai saya punya partner, saya punya teman ada kerja dekat Kanada, ada kerja. Mereka tidak pernah pergi ke Singapura, tapi bersama saya 2 tahun. Macam mereka menjanji saya akan mengahwini saya 2 tahun, 1,5 tahun, 6 bulan mengendalikan pertubuhan yang tidak memakai keselamatan. Tapi mereka lepas hidup dengan saya, mereka mengendalikan medical check-up yang positif. Yang mereka tidak ada penyakit yang ada pada saya.
So kenapa mereka turun-temurun nak menurunkan ini HIV? So memang saya tidak tahulah, saya tidak menyalahkan sesiapa. Saya tidak menyalahkan sesiapa. So kalau sebegitu, kalau mereka menyatakan saya ada HIV positif, kenapa partner-partner saya sampai 10 orang yang bersama saya, mereka boleh mengendalikan pemeriksaan medical check-up yang tidak ada HIV positif. Sampai suami saya, bekas suami saya keluar dari rumah ini, dia bersama saya. 2010 saya dah mengendalikan medical check-up ke Singapura. Suami saya membawa surat pemeriksaan yang tidak ada HIV positif. So sini saya nak menyatakan keputusan saya lah. Mereka turun-temurun, mereka mengambil budak-budak yang tidak ada siapa pun yang boleh menolong mereka, menurunkan HIV. Saya tidak tahu untuk apa, untuk orang kata kan, dulu kan kanser tak ada ubat, kanser boleh mati. Tapi sekarang ada sos menyatakan ini kanser sudah ada ubat, sudah boleh diubati. So seperti itu, mereka sudah, adakah ini pendapat saya, bukan inilah yang berlaku, saya bukan memberitahu sebegitu. Mungkin HIV pun sudah ada ubat, mereka meningkatkan penyakit HIV, lepas tu mereka nak mendapatkan keuntungan yang cepat. So saya nak medical term menjawab untuk saya. Saya ada 10 orang selepas hidup dengan saya, bukan 1 hari, 2 hari, 2 tahun, 3 tahun. Mereka mengendalikan pemeriksaan yang sihat. Lepas tu saya kerja dekat papa, orang tahu perempuan dah jadi liar, dah jadi janda, tak ada orang nak menolong. So memanglah kita keluar sampai seorang pun tiada HIV. Kenapa medical term menjadikan saya begini? Sampai anak saya pun sudahlah mak saya, sudahlah anak kembar saya dicabut 2 tahun dari kecil. Dan macam 15 tahun, 13 tahun saya mendapat surat cinta dari sekolah. Macam tu juga anak saya. 15 tahun dikaitkan, diperangkapkan dengan boyfriend. Macam itulah anak saya. Mereka ikut perjalanan yang sama. Kenapa mereka nak jadikan orang kita macam kita cepat-cepat perangkap dalam cinta, cepat-cepat diputuskan, cepat-cepat dilarikan boyfriend, lepas tu datang lagi satu, lepas tu dilarikan, lepas tu datang lagi satu, kena seksa, kena pukul. Kenapa kami tak boleh hidup dengan seorang? So memang perangkap ini kejam. Tapi sekarang saya tahu mereka nak menangkap sesuatu aktiviti dalam medical term ini. So mereka sekarang sudah tahu mereka macam tidak mau mengambil tindakan. Mana siapa pun, sampai Datin Wan Aziza saya pergi tengok, Dato' Sri Anwar, Dr. Mahathir. Tapi siapa pun tak mau menjawab. Tapi mereka menyembunyikan, macam saya tidak pernah datang menziarahi mereka untuk kekejaman yang berlaku kepada saya. Saya mahu mereka mengambil tindakan. Saya bukan sesuka hati menarik menteri-menteri atau VIP orang bernama. Sini kehidupan kita sedang dimakan. Orang tak curi, orang bagi barang tu 10 kali kena beli. Orang bagi, kita kata tak nak, tak mau, kita tak mau. Tak mau pun mereka bagi. Tengok dalam ada koyak. Lepas tu 10 kali, 20 kali kena beli. Sampai BRIM sudah hilang, sampai saya punya BSN dari kecil, toreh getah semua simpan dalam bank BSN hilang. Kebajikan hilang, semua hilang. So hari ni mereka nak jawab balik, mereka suruh kita perangkap mereka lah, perangkap. So mereka nak buat apa? Mereka buat 10 kali, 20 kali beli barang yang diberi dengan suka hati, dengan rela mereka bagi saya. Lepas tu mereka suruh beli. Orang lain yang top up suruh saya beli top up, saya pergi beli top up. Mereka kata kita curi dari tak tahulah mana. Lepas tu
kena top up sini. Orang tu baik-baik dengan kita. Kita tak ada top up, boleh tolong top up. Hari dulu tu kena orang minta top up. Kita pun okeylah, dia susah kita top up. Baru kita kenal lah dari kecil orang apa yang bagi kepada kita, suruh kita dibeli 10 kali 20 kali sampai saya mati mereka mau buat sebegitu Dah lah orang bagi 3 orang punya kerja, 4 orang punya kerja, seorang buat gaji tak sampai 1 orang punya. So tolong buat pengadilan, tolong ambil tindakan. Dan sini saya nak orang-orang masyarakat Malaysia tolong berwaspada apa mereka sedang buat sama kita. Turun temurun, logik tak? Masu mak, anak saya, anak pun dilarikan sama seperti saya, sama seperti keluarga saya. Logik tak? Semua turun temurun kena mati HIV, AIDS. So mereka memerangkapkan kita macam sebegitu kan? Untuk apa? Untuk keuntungan apa? Apa kita ni bukan manusia? So saya mahu kerajaan medical term mengambil tindakan untuk memberhentikan kegiatan kejam mereka, mendapatkan untungan perubatan kesihatan hospital dengan cepat, tapi mereka memperangkapkan orang macam saya, tiada ibu bapa, anak yatim, tiada keluarga. Kenapa mereka mahu buat sebegitu? So tolong saya akan datang balik dengan video-video, tapi walaupun tak boleh mengambil tindakan, tolong mengambil pengetahuan ni mereka sedang membunuh dengan penyakit-penyakit untuk mendapatkan keuntungan dengan cepat. So tolong jaga anak-anak. Mereka memerangkapkan anak kita untuk, bukan anak kita yang pergi dilamun dengan cinta, bukan automatik, bukan semula jadi mereka ada perasaan cinta. Mereka diperbuatkan dengan chip ini. Naluri ini boleh mempermainkan naluri minda otak kita. So tolong ambil tindakan. Terima kasih.